Filmik pod tytułem Zapinanie ochraniaczy. Co ty mówisz? Do kamery. Ustaw się do kamery, albo tą dupcie tam że wyciągniemy. Mnie nie widać. Ale cię słychać. A to nie widać, ale tam filmik. On akurat. Pewnie. No. Nie widzisz, że to film? Nie wiem. I na jakimś jachu umieści. Nie wygłupiaj się, Andrzej. Ubieranie ochraniacze. I gimnastyka niezła. Tak. Tak. Masz tą wodę, to jest twoja, nie będę dźwigać. Nie widzę, mi jest ciepło. O, jak się ubrudziłam. Ochraniacze ubrane, możemy wędrować dalej. Tak jest.